Dia 7 di december 2017, e compania Gala Romana a aplica pa un hindervergunning. E mesun luna, Caribe Beton a entrega un aplicacion na februari, na februari 2018, e compania Best a entrega su aplicacion pa hindervergunning. Mas di 1000 bezwaar a wordo entrega contra e hindervergunning na e departamento concerni. Na dia 4 di mei 2018, hues ta duna e compania Gala Romana y Caribe Beton un afwijzing pa un voorlopige voorziening. Un voorlopige voorziening eigenlijk ta significa cu e compania no mag di traha durante e periodo cu minister di Husticia ta overweeg pa bin cu e decision si acaso e ta otorga e hindervergunning. Na 31 di mei 2018, minister di Husticia ta manda un carta fuerte na e abogado di Gala Romana. E ta informa cu si nan no stop di traha, e lo aplica bestuursdwang. Y e por laga verzegel tur nan aparato. City Inspector a constata y skirbi diferente procesverbaal hasta duna boet, pero nada no ta pasa. Gala Romana ta sigui traha. Minister di Medio Ambiente a permiti nos cu Caribe Beton lo muda a corto plazo na Barcadera. E promesa tabata pa fin di januari 2019. Despues a bira pa fin di maart 2019. Y nan lo stop completamente pa cu e operacion na nos area cristal. Luna di april a pasa tambe. E compania no a muda ainda. Al contrario, nan ta trahando y hasta tin excavacion ta tumando luga ariba nan tereno. Nos di Stichting y Habitanten a sigui denuncia fuertemente tur e overtredingen. Caminda nan ta permiti solamente pa uso recreacional y nan no tin mag tin excavacion. Cu otro palabra, bo no ta haya un aanlegvergunning pa un natuurgebied. Plus, e departamento DIP a traha un rapport na aña 2018. Caminda nan ta constata cu excavacion a tuma luga na casi di 100 mil vierkante meter cuadra ariba tereno di gobierno, sin permiso di gobierno, causando daño na tereno di Land Aruba. Y pesey a nos, como stichting y habitantenan, ta haya nos forsa pa hiba tur companianan y gobierno corte. Durante e siman aki, e peticion ta bay corte pa stop e companianan pa sigui nan operacion sin permiso. Tambe ta pidiendo bevel pa Land Aruba ta enforsa nos leynan existente. Tur cos cu aplicacion di un dwangsom considerabel. Esaki ta E Arubiano, e website.